potid ja pannid. Aseta koonused mängu alale laiali. Enne mängu algust pööra pooled koonused teistpidi. Jaga õpilased kahte võistkonda. Ühe võistkonna eesmärk on kõik koonused ümber pöörata, teise võistkonna eesmärk on koonused püsti panna. Mäng algab ja lõpeb pilega. Üks voor võib kesta näiteks 2 minutit. Lõpus loetakse kokku, mitu koonust on püsti ning mitu on tagurpidi.